profundo de su ser. Así que les preguntaré: ¿quién vive? Y a su nombre nos vamos a gozar en la presencia del Señor. Aleluya. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso te dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso te dice el Señor. Tú le dirías a esa montaña, dígalo, muévete, muévete. Tú le dirías por la fe a esa montaña, muévete, dígalo con fe, muévete a su nombre. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso te dice el Señor. Si tuvieras fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a esa montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a esa montaña, muévete, muévete. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y esa montaña se moverá, se moverá. Dígalo, dígalo. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Si tuvieres fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Si tuvieres fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a esa montaña, muévete, muévete. Tú le dirías a esa montaña, muévete, muévete. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Esa enfermedad se moverá, se moverá, se moverá. La crisis se moverá, se moverá, se moverá. La enfermedad se moverá, se moverá, se moverá. La crisis se moverá, se moverá, se moverá. Si tuvieres fe como un grano de mostaza, vamos, dígalo, eso lo dice, declárelo. Si tuvieres fe como un grano de mostaza, eso lo dice el Señor. Tú le dirías a esa montaña, muévete en el nombre de Jesús. Tú le dirías a la montaña, muévete, muévete. Y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. Y la montaña se moverá, se moverá, se moverá. La crisis se moverá, se moverá, se moverá. La enfermedad se moverá, se moverá, se moverá. La crisis se moverá, se moverá, se moverá. Mi Dios todo proveerá, se moverá, aleluya. La crisis se moverá, se moverá, se moverá. Se moverá, se moverá, se moverá, se moverá. Se moverá, se moverá, se moverá, se moverá. Se moverá, se moverá, se moverá, se moverá. Esa montaña se moverá, aleluya. Esa montaña se moverá, se moverá, se moverá. Con la sombra de Pedro se sanaban los enfermos. Con la sombra de Pedro se sanaban los enfermos. No, no, no era la sombra, Ni tampoco Pedro, no era la sombra. ni Una tampoco vez más, Pedro. con la sombra de Pedro Se sanaban los enfermos, con la sombra de Pedro se sanaban los enfermos. no era la sombra. Ni tampoco No, Pedro, no, no era la sombra. ni tampoco Pedro. Era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Y era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno, Nazareno,
sombra de Pedro. Sanaban los enfermos. No era la sombra, dígalo. Ni tampoco Pedro. No era la sombra. Ni tampoco Pedro. Era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Era porque Pedro tenía el espíritu. A él lo buscamos. Era porque Pedro tenía el espíritu del Nazareno. Era porque Pedro tenía el espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Tú lo tienes, yo lo tengo. Espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Tú lo tienes, yo lo tengo. Espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Tú lo tienes, yo lo tengo. Espíritu de Nazareno. Nazareno, Nazareno. Espíritu de Nazareno. Tú lo tienes, yo lo tengo. Espíritu de Nazareno. Elías oraba en el monte Carmelo para que el fuego bajara de los cielos. Elías oraba en el monte Carmelo para que el fuego bajara de los cielos. Y cuando él oró, el fuego cayó y todo el holocausto ahí se consumió. Y cuando él oró, el fuego, vamos, dígalo, y todo el holocausto Ahí se consumió. pero que baje el fuego, descienda la llama, descienda la llama, Con su poder. pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama. Con su poder. Elías oraba en el monte Carmelo para que el fuego bajara de los cielos. Elías oraba en el monte Carmelo, declárelo, para que el fuego bajara de los cielos. Y cuando él oró, el fuego cayó y todo el holocausto Ahí se consumió. y cuando él oró, el fuego cayó y todo el holocausto, Ahí se consumió. pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama con su poder, pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama, Con su poder. pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama, pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama, Poder. pero que baje el fuego, Descienda la llama. se encienda la llama, Poder. pero que baje el fuego esta noche La llama. con su poder. Bendíceme, bendíceme, bendíceme ahora. Bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora. Bendíceme ahora. Bendíceme, bendíceme, bendíceme ahora. Bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme. Bendíceme ahora. Ahora, ahora, dígale, dígale a Dios. Ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora. Bendíceme ahora. Bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme. Bendíceme ahora. Ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora, Bendíceme ahora. ahora, ahora. Bendíceme ahora. Ahora, ahora, Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme, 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 Bendíceme ahora. bendíceme, bendíceme. Bendíceme ahora. Aleluya, a su nombre, a su nombre. Aleluya, ¿quién vive? Hay poder en la alabanza. ¿Cuántos lo creen? Digan amén. Si tú supieras el poder que hay en la alabanza, si tú supieras el poder que hay en la alabanza es fuego, es dinamita, la alabanza es fuego, Es dinamita. la alabanza sube, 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 sube. la alabanza sube, Sube, sube.
y el fuego cae, y el fuego cae, la alabanza sube, la alabanza sube, y el fuego cae, y el fuego cae. Si tú supieras el poder que hay en la alabanza, si tú supieras el poder Que hay en la alabanza. la alabanza es fuego, Es dinamita. la alabanza es fuego, Es dinamita. la alabanza sube, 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 la alabanza sube, sube, y el sube. fuego cae, y el fuego cae. Levanta tu mano y alaba, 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 levanta tu mano, alaba, levanta tu mano, alaba, levanta tu mano, alaba, levanta tu mano. La alabanza sube, sube, la alabanza sube, y el fuego cae, y el fuego cae, la alabanza sube, aleluya, la alabanza sube, y el fuego cae, y el fuego cae, y el fuego cae, y el fuego cae, aleluya. Dale una ofrenda de palmas a Cristo, aleluya. Gloria a Dios, aleluya.